Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Юлташсем, хаклӑ куракансем, чӑнах та тунсӑхласа та ҫитрӗр пулӗ ир пулсан кӑларӑма. Ҫавӑнпа та эсир халех пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем пирӗн валли ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тата ҫырса хӑварӑр мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫынсем валли, юлташсем валли, тӑвансем валли, тен, вӗсем паян ҫуралнӑ кун е тата мӗнле те пулин уяв, вӗсене эсир пирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Ҫавӑнпа та пӗр вӑтанмасӑр мӗн те пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Пирӗн ушкӑн сирӗн валли яланхи пекех. Тата ир пулсан кӑварӑмра яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ кӑварӑмсемпе ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ юрӑсем пирӗнпе пӗрле халӗ эсир вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса вӑранса ҫитме пултаратӑр. Мӗнле те пулин физкультура хӑнӑхтарӑвӗсене туса, зарядка туса телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр, эпир пуҫлатпӑр, кайрӑмӑр. Акуинчисемпе пӗрле. Кӗлӗ, кӗлӗ, кӗл чечекӗ, пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те, сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп иртнине асра тытатӑп йӗпписем ҫитеҫ. Кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кунта сывалмарӗ чун-чӗрем йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр, таранах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Тепӗр хут сывлӑх сунатӑп сире пурне те, хаклӑ куракансем, сире пурне те ырӑ ир пултӑр тесе сунатӑп. Чӑнах та, ире ҫӗнӗ куна пирӗн кӑларӑмпа, ир пулсан кӑларӑмпа пуҫлатӑр пулсан, ман шутпа, чӑнах та кун лайӑх иртсе каять. Тата кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен пӗлетӗр мӗн тумалла? Ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн ҫӑвӑнмалла, юратнӑ мӑшӑра ыталаса чуп тумалла, юратнӑ ҫынсене ыталамалла вӑйлӑрах тата сӗтел хушшине ларса лайӑх тата тӗрӗс апатланмалла. Ҫавӑнпа та эсир халӗ сӗтел хушшинче ларатӑр пулсан эпӗ сире апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп. Тата каласа парас килет сире, мӗнлерех тӗрӗс апатланмалла-ши? Кун хушшинче мӗн тумалла-ши кун лайӑх иртсе кайтӑр пулсан тата хитре тата сывлӑхлӑ пулас тесен? Ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ, хырӑм выҫмасӑр апат ҫиме кирлӗ мар, ҫавӑнпа та эсир выҫса ҫитсен кӑна сӗтел хушшине ларӑр тархасшӑн. Тепри тата выҫӑ ҫӳреме юрамасть, ҫавӑнтах пӗрмаях выҫӑ ҫӳресе тата ытларах та ӳт хушма пулать. Ҫакӑн пирки те манса ан каяр. Ҫурма фабрикатсем мар, чӑн ҫимӗҫ туянмалла, вырӑсла каласан натуральный ҫимӗҫ туянмалла, натуральный ҫимӗҫ кӑна ҫиме тӑрӑшӑр. Тата кунне пӗр-икӗ ҫухрӑм та пулин ҫуран утмалла теҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ тата кунне 10,000 утӑм тумалла теҫҫӗ. Шутлас килмест пулсан эсир мӗнле те пулин гаджетсем туянма пултаратӑр. Халӗ сехетсем, ҫакӑн пек сехетсем сутаҫҫӗ хӑшӗсем, утӑмсене шутлаканнисене эсир шутлама пултаратӑр. Тата ҫав гаджетсене эсир хӑвӑрӑн телефонӑрпа ҫыхӑнтарса телефонӑрпа ҫак япалана эсир пӑхса тӑма пултаратӑр. Кунне 10,000 утӑм утма тӑрӑшмалла. Тата апат ҫинӗ хыҫҫӑн кашнинчех уткаламалла, кӑшках хускаланмалла, пӗрмаях ларма е выртма юрамасть тӳрех апат тунӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пирки те манса ан кайӑр. Кун хушшинче тата таса шыв ытларах ӗҫме тӑрӑшмалла теҫҫӗ. Арҫынсем, вӑй-хал арҫынсем кунне 3 литр шыв ӗҫмелле тесе калаҫҫӗ, анчах та ман шутпа мӗн чухлӗ ӗҫес килет, ҫавӑн чухлӗ шыв ӗҫмеллех. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр, хаклӑ куракансем, эсир сывлӑхлӑ пулас тесен ҫак канашсене итлемелле, ҫакӑн пек малалла пурӑнмалла тата ир пулсан кӑварӑм пирки те манса каймалла мар, ирхине эрех тӑнӑ хыҫҫӑн ир пулсан кӑварӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене, юлташсене, тӑвансене саламламалла ир пулсан кӑварӑм урлӑ. Ҫакӑн валли пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра сирӗн валли пост пур, ҫав пост айӗнче комментарисенче эсир мӗн те пулин ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ҫак саламсене эпӗ вуласа паратӑп кӑшт тӑрсан тӳре эфирта. Халӗ вара сирӗн валли гороскоп паллашатпӑр. Мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем? Тархасшӑн. Сурӑхсем, ҫак кун хӑвӑр туйӑмсене ытлашши ирӗке ан ярӑр, хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр, ҫывӑх ҫынсен сӗнӗвӗсене шута илӗр. Вӑкӑрсем, вак-тӗвек пулӑмсене ытла нумай тимлӗх уйӑратӑр, лӑпланӑр, куна хӑй еккипе чуптарӑр. Йӗкӗрешсем, хӑвӑра лайӑх енчен кӑтартатӑр, таврари ҫынсенчен ыр ят ҫӗнсе илетӗр. Раксем, ҫын пурнӑҫне сӳтсе явассинчен аякра тӑрӑр, унсӑрӑн сирӗн пирки те япӑх сас-хура тухма пултарӗ. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑр ӗҫсене кӑна тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем, ҫак кун темӗнле канас килсен те хӑвӑра ирӗке ан ярӑр, халӗ сирӗн чылай ӗҫ пурнӑҫламалла. Хӗрсем, ӑнсӑртран ӑмсану е кӗвӗҫӳ туйӑмӗ сырса илӗ, ҫавӑнпа та ҫын хушшине тухмасан вырӑнлӑрах. Тарасасем, кирек мӗнле ӗҫре те кампа та пулин тупӑшас килӗ, ку сире хӑвӑр тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Скорпионсем, пӗр-пӗр лару-тӑру сире йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерме пултарӗ, шалти туйӑма вара тимлӗ итлӗр, вӑл ҫак кун сире улталамӗ. Ухӑҫӑсем, пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗртес кӑмӑллӑ, унсӑр пуҫне пултарулӑхра та хӑйсене лайӑх енчен кӑтартӗҫ. Ту качакисене кулленхи ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑртарах, сире кирек мӗн чӑрмантарма пултарӗ, ҫӑлтӑрсем лӑпланма, канса илме сӗнеҫҫӗ. Шыв тӑкансем, ҫак кун ӑнӑҫу сирӗн енче, кун ырӑ кӗтменлӗхсемпе тулли пулӗ. Пулӑсем, кулленхи вак-тӗвек пулӑмсем те ҫак кун тарӑхтарӗҫ, тапса тӑракан вӑй-хӑватӑра кирлӗ те паха ӗҫ ҫине ярӑр. Тӗрӗс апатлану пирки калаҫма пуҫларӑмӑр пулсан, хаклӑ куракансем, ҫак калаҫӑва ман малалла тӑсас килет. Этем организмӗ куллен-кун ватӑлса пырать, апатлану енӗпе ӗҫлекен специалистсем вара ҫак пулӑма вӑрахлатма рациона пуҫ мимин ӗҫне лайӑхлатакан тата ҫивӗч ӑс-тӑна упракан ҫимӗҫсемпе шӗвексем кӗртни пулӑшать тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ калӑпӑр кофеин. Вӑл пире хастарлӑха ӳстерме, тимлӗхе вӑйлатма пулӑшать. Ҫак япала кофере, шоколадра, чейре, энерги шӗвекӗсенче хӑш-пӗр эмелре пур. Анчах унӑн витӗмӗ нумая пымасть тата ҫак шӗвексене нумай ӗҫмелле мар. Мӗншӗн тесен кофеин вӗчӗрхенӳлӗх, пӑлханулӑх, чӗре таппи, ыйхӑ пӑсӑлнин сӑлтавӗ пулма пултарать. Сахӑр тата акӑ калӑпӑр, сахӑр е тӗрӗсрех каласан глюкоза пуҫ миммишӗн энерги ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать. Пӗр стакан пылак шыв ӗҫни ӑс-тӑна, ӑс-хакӑл пултарулӑхне чылайлӑха лайӑхлатать. Анчах сахӑр ытлашши нумай ҫини ӑс-тӑна тата сывлӑха пӗтӗмӗшле япӑх витӗм кӳрет. Ҫак ҫимӗҫпе кирлӗ пек усӑ курма рациона кӑткӑс углеводсене кӗртмелле. Вӗсене организм вӑрахӑнах йышӑнать. Кӑткӑс углеводсем тулли тӗшӗллисенче, пӑрҫа йышӗсенче, улма-ҫырлара пур улма-ҫырлана хуппипех ҫимелле, ун пек усӑллӑрах пулать. Тата калӑпӑр акӑ ҫӑмарта, унра ҫуллӑ япала холин пур. Холин пуҫ мимин тата нерв чӗлкемӗсен йышне кӗрет. Кунне пӗр ҫӑмарта ҫисе пуҫ мимин ӗҫне вӑйлатма, астуса юлассине лайӑхлатма пулать. Юнра холестерин шайӗ пысӑк пулсан тата сахӑр диабечӗпе аптрасан диетологпа канашласа рациона эрнере 3-4 ҫӑмарта кӗртмелле. Хура хурлӑхан ҫырла пуҫ мимине ватӑлнӑ май пулса иртекен улшӑнусенчен ӑс-тӑн пӑтранасран сыхлама пулӑшать, аслӑ ҫулсенчи ҫынсен тимлӗхне ӳстерет, хусканулӑхне лайӑхлатать. Пулӑ нумайрах ҫимелле теҫҫӗ тата тухтӑрсем. Пулӑн ҫуллӑ сорчӗсем ача чухне пуҫ мимине аталантарма, ватлӑхра ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне лайӑхлатма кирлӗ омега-3 йӳҫӗкпе пуян. Организма ҫуллӑ йӳҫӗкпе ҫителӗклӗ тивӗҫтерекен ҫынсем пуҫ мимин чирӗсемпе сахалрах аптӑраҫҫӗ. Вӗсен ӑс-хакӑл пултарулӑхӗ чакасси те чылай вӑрахрах пулса иртет. Мӑйӑр, шоколад, хӗвелҫаврӑнӑш тӗшшипе чӗре мӑйӑр е витамин, Е витамин питӗ хӑватлӑ антиоксидант вӑл, ҫӑлкуҫӗсем. Вӑл аслӑ ҫулсенче ӑс-тӑн, пӗлӳ пухас пултарулӑх япӑххисене вӑрахлатать. Йӳҫӗ шоколадра та вӑйлӑ антиоксидантсем пур. Кунне 30 грамм шоколадпа мӑйӑр ҫиме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек эсир тӗрӗс апатлансан нумай-нумай ҫул пурӑнатӑр, яланах ҫамрӑк пулатӑр, яланах телейлӗ тата йӑл-кулӑ сирӗн витӗр ҫинче пулать яланах. Тата телейлӗ пулма ир пулсан кӑларӑм пулӑшать. Ҫакӑн пирки пӗлетӗр пулӗ эсир. Тӗрӗсрех каласан, ир пулсан кӑларӑм урлӑ ҫывӑх тӑвансене саламлани телейрех пулма пулӑшать. Вӗсем те телейрех пулаҫҫӗ, эсир те ҫакӑн пек кӑмӑла ҫӗклеме пултаратӑр вӗсене савӑнтарнӑшӑн. Ҫавӑнпа халех хак куракансем алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра мӗнле те пулин саламсем ҫырса хӑварма пултаратӑр. Кӑштӑрсан акӑ тата нумай вӑхӑт юлмарӗ. Вуласа паратӑп ҫак саламсене тӳрӗ эфирта, ҫавӑнпа ҫырса ӗлкӗретӗр-ха эсир. Халӗ вара тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ итлер-ха. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса. Тепӗр хут сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Тен, халӗ кӑна акӑ кам та пулин пирӗн пата пӗрле телевизор ярса ир пулсан кӑларма пӑхма тытӑнчӗ, аса илтеретӗп, хаклӑ куракансем. Паян пирӗн ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ мӗнле уявсем-ши паян? Паян халӑх хушшинчи наянлӑх кунӗ тесе ҫыраҫҫӗ интернетра. Ҫавӑнпа та эпӗ пурне те професси уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те мар ӗнтӗ, кам хӑйне наян тесе шутлать. Ан наянланӑр, хаклӑ куракансем. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Акӑ халӗ саламсем. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене халӗ вуласа парасшӑн эпӗ сире. Вера Баранова, ырӑ ир пурне те, тесе ҫырать ырӑ ир сире те. Вера, сирӗн кӑварӑм урлӑ, ир пулсан кӑварӑм урлӑ ӗнтӗ, Элӗк районӗнчи Яккушкань ялӗнче пурӑнакансене Денисова Зойӑпа Железнова Полинӑна саламлатпӑр, тесе ҫырать Вера. Малашне те сар хӗвел ӑшшине киленсе, пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр, тесе ҫырать Вера. Саламлаканӗсем Яккушкань ялӗнчи Кӑнтӑр урамӗнче пурӑнакансем. Эпӗ те саламлатӑп Зойӑпа Полинӑна Железновасене. Ҫакӑн пекех эпӗ те сывлӑх сунатӑп, нумайрах, вӑйлӑрах телей тата сунатӑп сире те. Тата темиҫе пӗчӗк салам ҫуралнӑ кун ячӗпе паянхи кун ӗҫтешӗсем, юлташӗсем Александр Баранникова саламлаҫҫӗ. Александр 62 ҫул тултарать, ҫавӑнпа та Александра сывлӑх, вӑй-хал тата телейлӗ пултӑр тесе сунаҫҫӗ юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Александр. Паянхи кун тата Александр Сергеев ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Александра юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, пӗрле ӗҫлекенӗсем тата тӑванӗсем саламлаҫҫӗ. Александра малалла та ҫакӑн пек ӗҫре ӑнӑҫусем сунаҫҫӗ, телейлӗ пул тесе ҫырса хӑварнӑ Александра. Александр, эпир сана, Саша, эпир сана питӗ вӑйлӑ юрататпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ Сашӑн юлташӗсемпе тӑванӗсем. Тата паянхи кун ҫуралнӑ кунне Илья Чернышов паллӑ тӑвать, ӑна та саламлаҫҫӗ юлташӗсемпе тӑвансем. Илья, эпир сана питӗ вӑйлӑ юрататпӑр, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Малалла сана ӗҫре ӑнӑҫусем, телей, пурнӑҫра телей нумайрах сунатпӑр. Санӑн юратнӑ мӑшӑру тесе ҫырса хӑварнӑ Илья. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана та. Тата паян нумай ҫуралнӑ кун, паян тата тепӗр салам ҫуралнӑ кун ячӗпе Алевтина Клементьевӑна саламлаҫҫӗ. Юлташӗсем, тӑванӗсем Алевтинӑна вӑрӑм кун-ҫул, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, вӑй-хал, телейлӗ пул тесе ҫырса хӑварнӑ Алевтинӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Алевтина. Тата паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе мар ахаль салам Артем Лаврентьева юлташӗсем ҫӗнӗ ӗҫ кунӗ лайӑхрах, ӑнӑҫлӑрах иртсе кайтӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Сана, Артем, питӗ пысӑк салам. Эпир сана пурте юрататпӑр. Ӗҫре ӑнӑҫусем. Санӑн куну паян, санӑн паянхи ҫӗнӗ ӗҫ кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Артем, чӑнах та, эпӗ те сире саламлатӑп. Сирӗн ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр. Пурне те саламлатӑп эпӗ. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата та мӗнле те пулин калӑпӑр уяв. Тен, эсир мӑшӑрпа пӗрле паян темиҫе ҫул акӑ ҫак уяв ячӗпе сире саламлатӑп эпӗ. Эсир те саламлама пултаратӑр кама та пулин. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарийӗсенче мӗн те пулин ҫырса хӑварса ӗлкӗретӗр. Ҫавӑнпа та васкамасӑр, пӗр вӑтанмасӑр пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, кӑштӑрсан тата вуласа паратӑп. Хальлӗхе вара эпӗ пурне те камӑн паян ҫуралнӑ кун саламласа сирӗн валли эпӗ лартса парасшӑн тата мӗнле те пулин савӑнӑҫлӑ юрӑ тархасшӑн. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс. Вӑхӑт пур чух хаклӑ куракансем сире иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламлас килет пурне те, сире пурне те панулми сӑпасӗ уявӗпе тӗрӗсрех каласан панулми сӑпасӗ иртсе кайнӑ ятпа саламлатӑп сире пурне те. Ҫак уяв пирки кӑшт каласа парас килет сире. Христос Турӑна халалланӑ ҫуллахи уявсене халӑхра сӑпас теҫҫӗ, ҫакӑн пирки эсир пурте пӗлетӗр пулӗ. Вӗсем виҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ пыл сӑпасӗ, типӗ Тиркенин малтанхи кунӗнче август ҫурпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв кӗллине вуланӑ хыҫҫӑн чиркӳре ҫӗнӗ пӑва светит тӑваҫҫӗ. Иккӗмӗш сӑпас вара вӑл преображени. Ҫурпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пурте пӗлекен панулми сӑпасӗ ӗнер акӑ иртсе кайрӗ. Ҫак кун ҫамрӑк ҫимӗҫе, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана светит тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне мӑйӑр сӑпасӗ те пур. Ӑна ҫурпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Успени уявӗ хыҫҫӑн палӑртаҫҫӗ. Халӑхра ӑна пир ҫинче сӑпас е ҫӑкӑр сӑпасӗ те теҫҫӗ. Пӗрремӗш сӑпас каларӑм ӗнтӗ. Пыл уявӗ, пыл сӑпасӗ, пыл сӑпасӗнче вырӑнти пӗвесемпе юханшывсене те светит тунӑ. Ҫавӑнпа ҫак куна йӗпе сӑпас та тенӗ. Хресчене таса сиплӗ шывсӑр мӗнле-ха? Икӗ эрне Успенин типпинче пылпа вӑй-хала ҫирӗплетнӗ, Преображени уявне кӗтнӗ. Иккӗмӗш сӑпас вара вӑл панулми сӑпасӗ. Уявччен пиҫсе сӗткенпе тулса ҫитнӗ панулмие татса ҫиме юраман. Кӗтнӗ кун Турӑ хӑйӗн вӗренекенсемпе фавор ту ҫине хӑпарса ҫӗнелет. Ҫутӑ та сӑваплӑ кун чиркӳре пиҫсе ҫитнӗ панулмине святой шывпа пӗрӗхсе ҫветит тӑваҫҫӗ. Чиркӳре пулнӑ хыҫҫӑн уяв кил-йышра тӑсӑлать вара. Чи малтан чиркӳре светит тунӑ ҫимӗҫе ҫиеҫҫӗ, кил хуҫи арӑмӗсем панулмирен тӗрлӗ ҫырваран кукӑль пӗҫереҫҫӗ. Иккӗмӗш сӑпас хресчене чунтан савӑнтаракан вӑхӑт. Уй-хирте, пахчара пур ҫимӗҫ тенӗ пекех пиҫсе ҫитнӗ. Вӑл ӑнса пулнӑшӑн Турра тав тӑваҫҫӗ. Ҫак кун хӗл тапхӑрӗ мӗнле пулассине палӑртать тесе ӗненнӗ. Хирте кӗрхи тырӑ акнӑ, сӑпасра хӗл валли алсыр ҫыхма, кӗрӗк хатӗрлеме хушнӑ. Хресчен Турӑран тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла пухса кӗртме пулӑшу ыйтнӑ. Турӑ чиркӳ урлӑ пысӑк тухӑҫ илме пилленӗ. Виҫҫӗмӗш сӑпас вара вӑл ҫӑкӑр е пир сӑпасӗ та мӑйӑр сӑпасӗ тесе калаҫҫӗ. Ялсенче ҫӗнӗ тырӑран ҫӑкӑр пӗҫернӗ ҫак уявра. Ҫанталӑк мӗнле тӑнине сӑнанӑ, халь те сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, калӑпӑр, чӗкеҫ юлашкинчен виҫҫӗмӗш сӑпасра кӑнтӑралла вӗҫсе каять. Ку вӑхӑталла вӑрманта мӑйӑр та ӗлкӗрет. Ҫакӑнпа та хӑш-пӗр ҫӗрте ҫак уява мӑйӑр сӑпасӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире иртсе кайнӑ уяв ячӗпе те, ҫитес уяв ячӗпе те саламлама пултаратӑп эпӗ. Хаклӑ куракансем, эсир те саламлама пултаратӑр, аса илтеретӗп. Сирӗн халех пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑвармалла ҫывӑх ҫынсем валли иртсе кайнӑ уяв ячӗсемпе е ҫитес уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр эсир кама та пулин. Ҫав саламсене эпӗ кӑшт тӑрсан тата вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Тата вӑхӑт пур чух сире пурне те эпӗ, хаклӑ куракансем, нумайрах Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене, пире куракансене саламлатӑп эпӗ Шупашкар хули кунӗпе, Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак эрнере. Ҫавӑнпа та пурне те Шупашкар ҫыннисене эпӗ саламлатӑп. Пирӗн юратнӑ хулан ҫуралнӑ кунӗпе. Ҫакӑн пирки те эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра саламлама пултаратӑр кӳршӗсене ҫак уяв ячӗпе. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр юрӑ. Телевизор сассине вӑйлӑрах туса савӑнӑр пирӗнпе пӗрле. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Ӗлӗк эп курнӑччӗ тӗлӗк, пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех хастаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн. Эсӗ, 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 эсӗ! Ан пӑрах мана. Уҫӑ кантӑка. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Ан пӑрах мана. Эсӗ, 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 эсӗ. Уҫ ҫеҫ кантӑкна. Эсӗ, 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 эсӗ. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Акӑ пӗлетрӗмӗн сисрӗм эпӗ хаклӑ куракансем, кӗр ҫитнӗҫемӗн ман шутпа пӗлместӗп эсир мӗнле, анчах та манӑн вӑй-хал сахалрах та сахалрах. Темшӗн ҫакӑ вӑл, тен, кун хӗвеллӗ кунсем чакнипе, тен, урӑх мӗнле те пулин пӗлместӗп. Мӗншӗн, анчах та мӗншӗн эпир ывӑнатпӑр-ха кашни кун ӗҫе ҫӳресен килте ларсассӑн та ывӑнма пултаратпӑр. Мӗншӗн тӑтӑш ывӑнатпӑр эпир? Те вӑл кӗр ҫитсе пыни, ҫавӑншӑн, тен, урӑх сӑлтавсем. Акӑ калӑпӑр, кофесӗр ниепле те эсир пурӑнаймастӑр пулсан, ирсерен пӗр чашӑк кофе ӗҫни япӑх теместпӗр пӑха эпир. Анчах кофеин чӑн-чӑн энергипе тивӗҫтерейменнине шута илмелле. Ӑна ӗҫнӗ хыҫҫӑнах вӑй кӗнине, кӑмӑллӑхланнине туятӑр пулсан, кӑштах вӑхӑт иртсен ҫак хавхалану хӑвӑрт чакма пуҫлать. Кофесӗр пурӑнаймастӑр пулсан ирхине ӑна пӗр чашӑкран ытла мар тата сӗт хушса ӗҫсен лайӑхрах. Ҫавӑнпа та эсир тӑтӑшах ывӑнатӑр пулсан кофе нумай ӗҫме юрамасть. Организма тимӗр ҫитмест, ҫакӑнпа та ывӑнма пултаратӑр эсир. Ҫак элемент ҫителӗксӗр пулсан вӑрах ывӑнчӑклӑх аталанма пултарать. Тимӗр ҫитмесен организм клеткисем кислород ҫителӗклӗ илеймеҫҫӗ. Тимӗр сусӑр енӗ какайӗнче, ӗне какайӗнче, пӳрере, ешӗлре, ҫӑмартара, мӑйӑрта нумай. Организм ҫак элемента С витаминпа пӗрле лайӑхрах йышӑнать. Ҫавӑнпа тимӗрпе пуян ҫимӗҫсемпе апатланнӑ чухне апельсин сӗткенӗ ӗҫмелле. Кофе вара пачах урӑхла тимӗре йышӑнма чӑрмантарать. Вак-тӗвекшӗнех пӑлханни витӗм кӳрет. Акӑ ҫакӑн пирки те каларӑм эпӗ. Кӗр ҫитсе пыни те сире пӑлхантарма пултарать. Ҫакӑн пирки те эсир манса ан кайӑр. Пуласлӑх ытла та тӗксӗм курӑнать пулсан тем те пӗр шухӑшласа кӑларма пӑрахӑр эсир. Пӑлханулӑх вӑй-хала чакарать. Япӑххи ҫинчен шухӑшлама пуҫлансанах васкамасӑр тарӑннӑн сывлама тӑрӑшмалла. Телевизорпа ҫӗнӗ хыпарсем пӑхмалла мар. Халӗ лайӑххи ҫинчен сахал калаҫаҫҫӗ тата ҫыраҫҫӗ, анчах та ир пулсан кӑларӑмра мар, ир пулсан кӑларӑмра япӑх япаласем пирки калаҫмастпӑр эпир. Ҫыврас умӗн. Пӗр бокал хӗрлӗ эрех ӗҫни те питӗ лайӑх тесе калаҫҫӗ тухтӑрсем, анчах та асӑрхануллӑ пулмалла, нумай ӗҫме юрамасть. Шыв сахал ӗҫнине пула та ывӑнма пултаратӑр эсир организма шӗвек ҫитмесен юн ҫӑрӑлма пуҫлать, чӗрене ӑна уҫлама йывӑртарах, органсене тутлӑхлӑ япаласемпе тата кислородпа тивӗҫтерес хӑвӑртлӑх чакать. Хӑвӑра лайӑхрах туйма кунсерен кӗлетке виҫин кашни килограмм пуҫне вӑтӑршар миллилитртан кая мар шыв ӗҫмелле кун пирки пӗрре кӑна мар каланӑччӗ эпӗ. Ҫук тесе калама хӑнӑхман эсир, ҫавӑнпа ывӑнатӑр час-часах. Ачалӑхра сире ыттисене пулӑшма вӗрентнӗ, анчах ҫынсен кӑмӑлӗсене тивӗҫтерес тесе ялан тӑрӑшни ывӑнтарсах, пусӑрӑнтарсах ҫитерет. Хӑвӑр валли вӑй-хал та юлмасть, ҫавӑнпа ҫук тесе хуравлама вӗренмелле. Канмалли кун час тӑмастӑр. Шӑматкун тепӗр кун ӗҫе каймалла маррипе усӑ курса ҫӗрлечченех ҫывӑрмастӑр, тепӗр кунне кӑнтӑрлачченех тӑмастӑр, апла-тӑк вырсарникун каҫ часах ҫывӑрса кайманнипе тунтикуна ҫывӑрса тӑранаймастӑр. Ҫавӑнпа вырсарникун та яланхи пекех ир тӑрсан лайӑхрах уҫӑлса ҫӳренӗ кӑнтӑрлахи апат ҫинӗ хыҫҫӑн кӑмӑл пулсан выртса канма та юрать. Ку вӑй-хал чакасран, ывӑнасран, ыйхӑ графикӗ пӑсӑласран хӳтӗлет. Ҫакӑн пек эсир ҫакна веҫ тусан, ман шутпа, эсир нихӑҫан та ывӑнмастӑр. Яланах тулли вӑй-халлӑ ҫын пулатӑр. Тата ывӑннӑ пулсан эсир халь ӗнтӗ кун пуҫланчӗ кӑна анчах тен эсир халех ывӑнса ҫиттӗр пулсан, кӑштах канса илсе, кӗсье телефонне илсе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе кама та пулин саламсем ҫырса хӑварма пултаратӑр эсир. Е сирӗн пекех ывӑннӑ ҫынсене кӑштах канса илме сӗнме пултаратӑр эсир. Чӑнах та, кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑвар. Акӑ халӗ тата тепӗр юрӑ хыҫҫӑн ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа та ӗлкӗретӗр-ха эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварма. Ҫамрӑк чух ларатӑма пӗлмен чух тӑвалла купӑс тытатӑп та юр юрласа яратӑп. Акӑ хаклӑ куракансем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсем халех вуласа паратӑп сирӗн валли. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Иванов Петр паян 70 ҫул тутарать. Ӑна эпир ҫирӗп сывлӑх тата иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Салампа Лариса мӑшӑрӗ, хӗрӗ Валентина тата ывӑлӗ Иван. Эпир те саламлатпӑр сире. Хаклӑ аннеҫӗм Петрова Лариса, сана юратса та савӑнса ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Паянхи пекех кӑмӑллӑ та хаваслӑ пулма чунтан, чӗререн сунатпӑр. Эпир калама ҫук телейлӗ, пирӗн анне чи лайӑххи пулнӑшӑн эпир пурнӑҫа тав тӑватпӑр. Нумайӑшӗ кун пек аннене ӗмӗтленме кӑна пултарать. Кун-ҫул тӑршшӗпе ырӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ пул, пурнӑҫу питӗ вӑрӑм, телейлӗ те сывлӑхлӑ ирттӗр ҫуралнӑ кун ячӗпе ывӑлӗпе хӗрӗ. Эпир те сире саламлатпӑр. Тата Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Шупашкарта ҫемье ҫавӑрса пурӑнакан Венера Иванова паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫывӑх юлташӑм, сан пек ырӑ ҫын тӗнчере сайра, кирек мӗнле йывӑрлӑх сиксе тухсан та пулӑшма тӑрӑшатӑн эсӗ пире. Сирӗн ҫемьере яланах юратупа телей хуҫалантӑр. Ҫавна эпир саламлатпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата эпир паян пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Сидорова Венера Петровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Вӑл Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑванӗсемпе шакӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Санӑн пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тутӑр. Ачусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр санӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗпе виҫӗ ачи тата Ивановсемпе Сидоровсен ҫемйисем. Саламлатпӑр эпир те сире. Тата паянхи кун тепӗр салам юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ кине Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Олеся Петровна Ивановӑна 30 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Тӗнчере мӗн пур лайӑххине, ыррине, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫемьере килӗшӳ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сан пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек таса та ҫутӑ пултӑр. Шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр, шутлани ӗмӗтленнисем пурнӑҫланса пыччӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ пул, кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫ илсе килтӗр. Сан сӑн-питӳнтен йӑл кула ан ҫухалтӑр, кӗреке тулли тус-тӑвансем пулччӑр. Эп эс пирӗншӗн пӗртен пӗрре ҫак ҫутӑ тӗнчере. Эпӗ те саламлатӑп сире пурне те, хаклӑ куракансем. Сирӗн валли тата ҫак уяв, уявсем ячӗпе тата ҫакӑн пек ҫӗнӗ хӗвеллӗ ҫуллахи кун пуҫланнӑ ятпа тепӗр юрӑ лартса парасшӑн эпир. Вара ӗнтӗ эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп тепре тӗл пуличчен.